Nyagetari ya All Souls Nursing Home eyogotoka se wodi ya Kemera ebunge ya Kitutu Masaba na barabo baba wesokia na korwo bosemye gucyasa abantu bamenyete nebinyinyi byenyamureo ase chinga kiechboigo baba wikirana ase chiro ya Kemera na gokora obochenu aso kwabusa na boigo ko bwatoka emepira iyo bwanchani gocyase abamenyi bechinsemecho muri Keito Mildred Momanyi na bwati oroboti oru na utwariganira senchira ya bene. Etariki eyemo yakira umucyenyi oikomina kabere kero mwaka Kenya amone nsengima nigo ekonyora litukolie binyinyi byenyamoreo gose World AIDS Day ase egekore getangani kianegetiwe omwaka bweriweyemo chimya kianda 53 ase ekiombe kya United Nations kiabegete etariki eyemo omutyenyo December konyora litukeli imeye ward ya Kemera ase bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo abanyagitali kurwe nyagitali ya All Souls besokia na gochengera litukelio asenchera yo kwabusa echiro ya Kemera amona gokora screening na boigo asebarwa obosemi bogwetanga kurwa sebinyinyi ebyo pero ne litukolia World International HIV Days ono twara tosoke isiko toimize a community toimize abasae abagaka na abana igoro yo oborero bw'enyamoreo togopima no monta amaisomanya koiko monta aba screen gosolingoliwe omanya komanya gosana bobugate abamenyi benseme yo nigo bagokera egetambo kerekyo Kenya gitali yo ase boigo baganya abantu gwesokia sobonge likumanya ebirengo byabo bya HIV jone ndunda nda kwande gore vijana bya Kemera chirede ja Kemera to be safe accident jiro ago kiremona se hospitali ya All Souls ya chirego tokolero bosabi ga Kemera Gonko imisa abantu ba Kemera bonsi pina bande bonsi balisiko baiche bapimwe alafu tolende obochenu na kwerenda ase mibere yaito asoburuire bwenyamoreo ase chinga kiecho nigo oyomo bwabateneri benyagitali eyo arwa obosemi gochiase abananchi ne chinchira ao cyo wetanga kurwase oburoiro bwenyamoreo ukimunero ororo lakini amaliogo naro aranyale kokonya abantu bagenderere kogenderera obugima bwabo nonye babwato borwaire obo yani mbobo ekere bakugwo omuntu abwato borwaire obo bobe banyara gotama omuntu na amachi tako oyo mwabo none gekombe abamwabo bamutama kwanyora omuntu agokubweka amaliogo naro amatuka yara maya abari waire tokorana abange mono goitania 52 ase rituko rie chuma nabo igongo twara tole kliniki kya abantu abanene barwale to borwaire wesukali abandi barwale to borwaire bwa manyinga gwaka mono yani blood pressure ngocha bale abambali bakorwe ward yakere barule ward umunyagitali yo bachi wiki bere goseyemo bacha naende kolingoli gunga amaliogo baetu nabakonyete aigango pimatole abantu babwato borwaire bwa ukimu yani oborwaire obo igamoroche twali gotangasira rero bogocha sengencho ya obogimo obo bebweito esogota ogoterenda ekere tokorosio bwanchani ntuna mwanya bantu kobono togochengera litukolia nyamoreo ensengima nigo bono abanyagitali kurwa senyagitali ya All Souls besokirie na kugania abamenyi benseme yiga gwesokia elikolingoligwa na kumanya ebirengo byabo nabo igo asebaganiria abantu kwerenda kugwetanga kurwa sebinyinyi biga nginko reporter ya Egetaseni Kyandizi TV kurwa gaiga ewadi ya Kemera imeye county ya Nyamira Elietaliane Mildred Momanyi.